Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu wa may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah, tuan-tuan, kita boleh solat jamaah dan duduk dalam majlis ilmu ni. Allah memberikan kita kesihatan, Allah memberikan kita kelapangan sehingga kita boleh bersama dalam majlis ilmu ni. Dan duduknya kita dalam majlis ilmu ni juga sebagai menzahirkan syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lahir dalam keadaan iman, Islam, dan duduknya kita belajar ini salah satu bentuk syukur secara amalan. Dengan kita memahami Islam dan mengamalkan Islam dan mendakwahkan Islam secara istiqamah. Kita dah sampai satu bab merujuk pada kitab Tauhid yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, yaitu bab 40, mengingkari sebagian dari nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang tangannya kitab, coba tuan-tuan, siapa yang boleh baca surah Ar-Ra'd ayat 30. Asyik saya yang baca. Malam ni saya nak tengok tuan yang membaca. Siapa yang boleh baca ni? Yang pegang kitab, sila. Sila. Ar-Ra'd ayat 30. Alhamdulillah. Baca. Okey, artinya dan Allah Ta'ala berfirman dalam surah Ra'd ayat 30 ni, tuan-tuan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa hum yakfuruna birrahman qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab. Maksudnya, dan mereka kafir kepada Tuhan yang Maha Pemurah. Katakanlah, dialah Tuhanku, tidak ada Tuhan yang berhak diibadahi selain Dia. Hanya kepadanya aku bertawakal dan hanya kepadanya aku bertaubat. Ayat ni, tuan-tuan, turun ataupun asbab nuzulnya berkait kepada pengingkaran orang-orang kafir Quraisy terhadap sifat Ar-Rahman bagi Allah. Jadi orang-orang kafir Quraisy ni, mereka kononnya tak pernah dengar sifat Ar-Rahman Ar-Rahim bagi Allah.
Mereka sentiasa menggambarkan Allah ni dalam hal-hal yang bersifat kekerasan, kejaman, menakutkan. Ketika mereka mendengar Ar-Rahman Ar-Rahim, mereka tak boleh terima. Dan ini pernah berlaku ketika terjadi perjanjian Hudaybiyah. Ketika nak ditulis perjanjian itu, maka mereka mengingkari, mereka tak boleh terima Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan, mereka seolah-olah tak pernah dengar, mengingkari. Itu yang Allah kata wahum yakfuruna birrahman, dan mereka mengingkari sifat Ar-Rahman bagi Allah. Allah yang Maha Pemurah, mereka ingkari. Pengingkaran di sini, tuan-tuan, dibagi menjadi dua. Ketika disebut bahawa mereka mengingkari nama Allah, karena dalam nama ni terkandung sifat, maka secara langsung mereka dah mengingkari nama dan sifat Allah. Allah memiliki sifat rahmat, dan mereka mengingkari. Dan pengingkarannya dibagi menjadi dua. Pertama, mengingkari dengan mendustai nama ataupun sifat-sifat Allah. Ada golongan yang mengingkari dengan mendustakan sifat Allah, mendustakan nama Allah. Maka pelaku untuk golongan ini disebut kedudukannya sebagai orang yang kafir. Dan ini ditujukan kepada orang-orang kafir Quraisy. Mereka mengingkar dan mendustakan bahawa Allah, mereka pun dah kenal dah Allah. Bagaimana Allah kata, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Kalau mereka ditanya siapa yang menciptakan langit dan bumi, mereka kata Allah. Tapi ketika disebut Allah memiliki sifat Ar-Rahman, mereka tak boleh terima. Dan pengingkaran mereka diiringi dengan pendustaan terhadap sifat itu. Maka di sini disebut kedudukan orang-orang yang termasuk golongan ini adalah kafir. Ada bentuk pengingkaran yang kedua. Bentuk pengingkaran yang kedua yang macam mana? Iaitu mereka mengingkari dengan mentakwil makna zahir sifat. Mereka mengingkari dengan mentakwil makna zahir sifat. Mentakwil di sini maknanya merubah. Kerana takwil dibagi menjadi dua, tuan-tuan. Ada takwil bermakna tahrif, merubah. Ada takwil bermakna tafsir. Maka takwil bermakna tafsir tak ada khilaf tentang kedudukannya, tentang keperluannya. Tapi takwil bermakna tahrif, merubah, merubah makna, khususnya makna sifat Allah. Ini yang jadi masalah dalam sepanjang sejarah, tuan-tuan. Sehingga muncullah ahlu-ahlu bid'ah yang mentakwilkan, bukan mentafsirkan maknanya. Jika disebut mereka mentakwilkan sifat Allah, maknanya mereka mentahrif, mereka merubah makna sifat Allah. Ulama-ulama salaf mentafsirkan ayat-ayat Quran, tapi mereka tidak mentakwil bermakna tahrif terhadap sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Siapa mereka yang mengingkari dengan mentakwilkan sifat-sifat Allah ni, tuan-tuan? Sebetulnya perkara mentakwilkan sifat Allah yang hari ini kita dah dengar dah, tuan-tuan. Jika disebut mentakwilkan sifat Allah, contohnya istawa ditakwil kepada istaula, wajah Allah ditakwil kepada kemuliaan. Maka isu takwil ni, tuan-tuan, takwil bermakna tahrif ni, dia bukan perkara yang baru. Dia sejak munculnya satu golongan yang dianggap Mu'attilah, menafikan sifat-sifat Allah, yaitu Jahmiyah, Mu'tazilah, Khawarij. Ini. Maka ketika muncul golongan ini, maka muncullah kaidah takwil atau tahrif, merubah makna sifat Allah. Macam apa Jahmiyah. Jahmiyah ni dia mengingkari nama dan semua sifat Allah. Bagi mereka Allah tak memiliki nama, tak memiliki sifat. Allah dengan zat saja. Ini menurut
menurut Jahmiyah, tuan-tuan. Dan lainnya dengan Mu'tazilah. Mu'tazilah dia menerima nama-nama Allah tapi mengingkari semua sifat-sifat Allah. Kalau Jahmiyah nama pun dia ingkari. Kalau Mu'tazilah nama dia terima. Tapi sifat-sifat dia tak mau terima. Dia sama dengan Jahmiyah. Maka isu takwil bermakna tahrif dia bermula daripada golongan ini. Sebagaimana diucapkan oleh Syekh Abu Hasan As'ari dalam kitab Maqalat Islamiyin, dia kata waqalatil mu'tazilatu anna Allah 'alal 'arsy istawa bima'na istawla. Dan Mu'tazilah berkata berkait kepada firman Allah di atas aras, maka istawa tu dia maknai sebagai istawla. Maknanya yang mula-mula mentakwil istawa kepada istawla Mu'tazilah, yang akhirnya diikuti oleh Jahmiyah dan golongan-golongan yang sejenisnya. Adapun kaum salaf tak ada satu pun yang mentakwil atau mentahrif sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Karena asal mula takwil ataupun tahrif ni dia daripada golongan-golongan Mu'attilah macam Mu'tazilah. Dan kedua, tuan-tuan, di antara sifat buruknya Mu'tazilah Jahmiyah ni termasuklah Khawarij, di samping mereka dah membangun satu kaedah merubah makna sifat Allah, mereka juga suka menuduh Ahlussunnah sebagai musyabbihah. Karena menurut mereka sesiapa yang menetapkan sifat Allah maka dia musyabbihah. Ini satu kaedah yang rusak dalam golongan mereka. Mereka ni mandai. Yang sepatutnya dalam hal-hal Quran, hadis, mereka kena tanya para ulama. Ketika itu masih ada lagi murid-murid para sahabat, masih ada ulama-ulama salaf ada. Karena munculnya golongan Jahmiyah dan Mu'tazilah ni pada kurun kedua Hijrah. Pada kurun kedua Hijrah, ketika itu masih ada ulama-ulama salaf, bahkan kaum tabi'in daripada murid-murid para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini dibuktikan sebagaimana diucapkan oleh Ibnu Abdul Bar, seorang ulama di kurun ke-5 Hijrah. Dia kata wa yazumuna anna man aqarraha musyabbihah. Mu'tazilah, Jahmiyah, Khawarij ni dia kata dalam kitab Mukhtasar Al-Ulum di Zahabi, dia kata mereka ni beranggapan bahawa sesiapa yang menetapkan sifat Allah maka dia adalah musyabbihah. Ini doktrin Jahmiyah yang diikuti oleh Mu'tazilah ketika itu. Tu, tuan-tuan, akhirnya banyak ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah yang dituduh sebagai musyabbihah. Termasuklah Imam Malik, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal. Disebabkan mereka menetapkan sifat Allah, semua mereka tuduh sebagai musyabbihah. Padahal di kurun ketiga tu masih ada lagi ulama-ulama salaf. Kalau mereka mau nanya, yang namanya musyabbihah bukan yang menetapkan, tetapi yang menyamakan. Karena munculnya Jahmiyah ni reaksi daripada munculnya golongan musyabbihah. Ketika itu dah ada musyabbihah, golongan yang menyamakan sifat Allah dengan makhluk. Mereka mengingkari golongan itu, tetapi mereka datang dengan bid'ah yang baru. Apa bid'ah mereka? Mengingkari sifat-sifat Allah. Musyabbihah menyamakan sifat-sifat Allah, ini dia ingkari. Kesimpulannya yang mereka jadikan pegangan, siapa-siapa yang menetapkan sifat Allah dia musyabbihah. Padahal kesalahan musyabbihah ini bukan menetapkan tapi menyamakan. Itu mereka disebut musyabbihah. Kalau kesalahan mereka karena menetapkan, mereka tak disebut musyabbihah, musabbitah. Tapi karena mereka menyamakan, itulah mereka disebut musyabbihah. Dan ini sejalan sebagaimana yang dijelaskan oleh ulama-ulama salaf macam Ishaq bin Rahwayh, seorang ulama yang wafat pada tahun 238 Hijrah, ulama salaf. Dia kata innama yakunu tasbih idza qala yadun kayadin.
Au sam'un ka sam'i. Tasbih, seseorang dikatakan musyabbih ataupun berlakunya tasbih, yaitu ketika seseorang berkata tangan Allah seperti tangan saya, pendengaran Allah seperti pendengaran saya. Dia sentiasa ada kalimat tasbih, kalimat penyerupaan, yaitu seperti. Tanpa kalimat tasbih, dia tak jadi musyabbihah. Sebagaimana sejalan dengan ucapan Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab Talbis Iblis, dia kata wal musyabbihatu yaquluna lillahi basarun kabasri wa yadun kayadi. Dan musyabbihah ni, golongan musyabbihah ni, mereka berkata, ciri khas mereka, mereka berkata Allah memiliki tangan seperti tangan saya, pendengaran Allah seperti pendengaran saya. Ini ciri khas. Adapun sesiapa yang mengatakan Allah memiliki tangan, full stop di situ, dia tak kata seperti, ini bukan musyabbihah, ini ahli sunnah wal jamaah. Tapi menurut Jahmiyah, Mu'tazilah ni, tuan-tuan, siapa yang menetapkan, bukan siapa yang menyamakan. Ini kesalahan yang sangat-sangat buruk, tuan-tuan. Jadi ada dua kesalahan mereka yang sangat terkenal berkait kepada sifat Allah. Pertama, mereka merubah makna ataupun mentakwil. Kedua, mereka menuduh siapa-siapa yang menetapkan sifat Allah dengan musyabbihah. Karena ini ada kaitannya dengan keadaan hari ini, tuan-tuan, bahwa tuduh, menuduh siapa yang menetapkan sifat Allah, asalnya ini doktrin Mujahmiyah dan Mu'tazilah. Adapun merubah makna sifat Allah, asalnya ini kaidah Mu'tazilah. Kemudian pada kurun ketiga Hijrah, maka muncullah satu mazhab yang disebut dengan Kullaybiyah, yang diasaskan oleh Abdullah bin Sa'id bin Kulab yang wafat pada tahun 241 Hijrah. Maknanya pada kurun ketiga Hijrah lagi, masih lagi di kurun 3 yang penuh kemuliaan, tapi muncul ahlu bidah. Mazhab Kullaybiyah ni, dia diasaskan oleh Abdullah bin Sa'id bin Kulab ni. Dia seorang tokoh falsafah, tuan-tuan, ahlul kalam, yang dikatakan dia mencoba untuk berdiri di antara musyabbihah dan Mu'tazilah. Maka muncullah Kullaybiyah. Apa ciri khas Kullaybiyah? Pertama, dia menerima semua nama-nama Allah, tak masalah, bukan macam Jahmiyah, dia terima semua nama-nama Allah. Kedua, dia terima 7 sifat Allah dan mengingkari sebagian sifat Allah yang lainnya, khususnya sifat khabariyah, dan sifat fi'liyah Allah Subhanahu wa taala sebagian. Macam 7 sifat yang tuan-tuan mungkin hafal: ilmun, hayun, kalamun, sam'un, basarun, iradatun, qudratun. 7 sifat tu dulu kita hafal, tuan-tuan. 7 sifat ni. Maka 7 sifat ni asal idealnya adalah dari mazhab Kullaybiyah. Dan apa munculnya mazhab Kullaybiyah ni, mereka mengklaim bahawa mereka dengan mazhab mereka mempertahankan ajaran salaf. Tapi sebetulnya ketika mereka mengingkari sifat khabariyah dan sebagian fi'liyah Allah, mereka sebetulnya masih lagi kekal ikut Mu'tazilah. Ketika mereka baca Al-Quran Ar-Rahman ala arsy istawa, istawa itu dia ikut takwilan daripada Mu'tazilah. Mereka maknai sebagai istaulah, maknanya tak ada perubahan, sama dalam suatu perkara, masih ikut Mu'tazilah lagi. Tapi sebagian sifat mereka tetapkan, tu mereka dianggap seolah-olah satu mazhab firqah yang lebih dekat kepada ahli sunnah, karena mereka menetapkan 7 sifat tu. Adapun ahli sunnah menetapkan semua sifat. Kullaybiyah 7 sifat. Tuan-tuan, Mu'tazilah dia tolak semua sifat. Maka di sini satu kebaikan Kullaybiyah yang dianggap ringan kekeliruannya, karena dia lebih dekat disebabkan ada penetapan sifat. Baik. Walaupun demikian, mereka mengklaim mereka mempertahankan ajaran salaf, tapi mereka tetap bercanggah dengan ajaran salaf. Bahkan Imam Ahmad bin Hanbal di antara tokoh yang sangat tak suka kepada Syekh Abdullah bin Sa'id bin Kulab, karena dianggap tokoh falsafah yang membawa bid'ah, sama sebagaimana bid'ahnya Mu'tazilah.
yaitu mentakwilkan sifat khabariyah bagi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada kurun keempat Hijrah muncul satu lagi mazhab, yaitu Asy'ariyah dan Maturidiyah. Apa ciri khas Asy'ariyah ni tuan-tuan? Ciri khas Asy'ariyah, dia ikut sebagaimana apa yang dikempenkan oleh Kulaybiyah. Sama, menetapkan nama-nama Allah, menetapkan 7 sifat dan mengingkari sifat-sifat khabariyah bagi Allah Subhanahu wa taala dengan mentakwilkannya, merubah maknanya sebagaimana yang dilakukan oleh Mu'tazilah. Ini ciri khas Asy'ariyah. Dan mazhab Asy'ariyah ni diasaskan oleh Abu Hasan Asy'ari, tuan-tuan, yang asalnya orang Mu'tazilah. Dia kembali ikut ajaran Ahlussunnah wal Jamaah, tapi malangnya dalam beberapa perkara tentang memahami sifat Allah dia ikut Kulaybiyah yang asalnya pemahaman Mu'tazilah. Dia belum ikut lagi cara-cara Ahlussunnah wal Jamaah dengan keseluruhannya, sehingga dengan ketokohannya tersebarlah paham ni, sehingga diikuti oleh sebagian Ahlussunnah wal Jamaah. Itu sejak kurun keempat Hijrah, Ahlussunnah wal Jamaah dalam memahami sifat Allah dan beberapa perkara yang lain terbagi menjadi 2. Sejak sebagian Ahlussunnah wal Jamaah ada yang ikut Asy'ariyah ni tuan-tuan, dalam memahami sifat Allah dia takwilkan. Kemudian muncul lagi kaidah dari kalangan mereka mentafwidkan sifat Allah. Maka bermulalah pembagian Ahlussunnah wal Jamaah. Ada yang kekal dengan pemahaman yang asal dalam memahami sifat Allah, yaitu dengan menetapkan sebagaimana Allah dan Rasul telah tetapkan, dengan menerima makna zahirnya tanpa tasbih, tanpa taktil, tanpa takwil, tanpa tafwid dan tanpa takyif. Itu istilahnya. Mereka mengajak kembali kepada salaf, cara memahami nama-nama sifat Allah Subhanahu wa taala. Itu yang akhirnya mereka dipanggil sebagai salafi. Dan golongan yang kedua yaitu Ahlussunnah wal Jamaah yang ikut Asy'ariyah, yang ikut Asy'ariyah dalam memahami sifat-sifat Allah dan perkara-perkara yang lain. Sehingga hari ini umat Islam terbagi menjadi 2 nih. Ada yang sebagian kekal dengan pemahaman yang asal dalam memahami sifat Allah, itu yang mereka disebut salafi. Ada yang ikut Asy'ariyah yang muncul pada kurun keempat Hijrah, itu yang disebut hari ini Asy'ariyah. Maknanya orang-orang yang mengikuti Asy'ariyah, yang disandarkan pandangan akidahnya kepada Abu Hasan Asy'ari. Kata. Kemudian yang jadi masalah hari ini tuan-tuan, yang jadi masalah hari ini, berlaku fitnah antara salafi dengan mereka yang ikut Asy'ariyah. Fitnahnya macam mana? Pertama, sebagian yang ikut Asy'ariyah ni ternyata masih terpengaruh dengan doktrin, dogma Jahmiyah, bahawa sesiapa yang menetapkan sifat Allah musyabbihah. Ini jadi masalah. Ini fitnah pertama. Itu yang akhirnya salafi mereka tuduh sebagai musyabbihah. Dulu Jahmiyah tuduh para imam mazhab sebagai Jahmiyah, sebagai musyabbihah. Hari ini sebagian yang ikut Asy'ariyah tuduh salafi sebagai musyabbihah. Berlaku lagi tuduhan tasbih. Yang ini kita nak ingatkan kepada saudara-saudara kita yang ikut Asy'ariyah, bahawa pemahaman bahawa siapa yang menetapkan sifat Allah adalah musyabbih itu pemahaman yang salah, keliru. Yang musyabbih ni yang menyamakan, bukan yang menetapkan. Yang musyabbih ni yang menyamakan, bukan yang menetapkan. Kaedah yang menetapkan adalah musyabbih. Ini pendirian kaedah Jahmiyah. Yang ini kita nak ingatkan kepada saudara-saudara yang ikut Asy'ariyah. Dan kedua yang kita nak ingatkan kepada saudara kita yang ikut Asy'ariyah ni, bahawa mentakwilkan sifat Allah, khususnya sifat khabariyah, tuan-tuan, ini bukan kaedah salaf dan tak pernah dilakukan oleh kaum salaf. Asalnya ini dimula oleh Jahmiyah dan Mu'tazilah, kemudian diikuti oleh Kulaybiyah, Asy'ariyah, sehingga diikuti oleh sebagian Ahlussunnah wal Jamaah. Dan banyak memang ulama-ulama Ahlussunnah yang ikut Asy'ariyah dalam memahami sifat Allah, macam Ibnu Hajar, Imam Suyuti, Imam Baihaqi, Imam Nawawi, banyak tuan-tuan. Maka sikap kita macam mana melihat
kedudukan mereka. Maka ulama-ulama salafi dalam hal ini tuan-tuan memberikan satu faedah bahawa siapa yang mengingkari sebagian sifat Allah dengan mentakwil, dengan mentahrif makna zahirnya, maka mereka kekal sebagai Ahlussunnah wal Jamaah. Mereka tak kafir sebagaimana golongan yang pertama yang mengingkari dengan mendustakan. Golongan yang kedua mengingkari dengan mentakwil. Maka golongan yang kedua ni tuan-tuan, mereka kekal Ahlussunnah wal Jamaah. Mereka bukan ahlu bidah. Mereka kekal Ahlussunnah wal Jamaah. Hanya walaupun mereka kekal sebagai Ahlussunnah wal Jamaah, mereka keliru dalam ijtihadnya. Tuan, ataupun mereka keliru dalam mengambil pendirian. Mungkin sebagian Ahlussunnah wal Jamaah yang ikut Asy'ariyah ni mereka sekadar ikut saja. Mereka tak reti apapun. Mereka ikut-ikut je. Maka yang ikut-ikut ni secara amnya mereka Ahlussunnah wal Jamaah. Hanya Ahlussunnah wal Jamaah yang keliru dalam perkara ni. Tuan-tuan, ada pun perkara lain maka tertakluk kepada niat dan caranya. Karena saya kata macam ni, kerana ada sebagian salafi yang mengatakan dia salafi tapi keliru dalam pemahaman, sehingga tak boleh membezakan Asy'ariyah sebagai firqah mazhab dan mereka yang mengikuti Asy'ariyah. Secara umumnya mereka yang ikut Asy'ariyah pada hari ini tuan-tuan, secara umumnya adalah Ahlussunnah wal Jamaah. Hanya yang jadi masalah ni, mereka menuduh salafi musyabbihah hingga hari ini. Ini jadi masalah. Salafi menganggap mereka Ahlussunnah, tapi mereka menganggap salafi musyabbihah. Kalau dah dianggap musyabbihah maknanya kafir. Karena ulama Ahlussunnah wal Jamaah sepakat, siapa yang musyabbih dia kafir. Ini tuduhan yang sangat berat, tuan-tuan. Tuduhan yang sangat-sangat berat. Maka kita nasihatkan dan kita kena sampaikan kepada saudara-saudara kita yang mereka ikut pendirian Asy'ariyah, jangan sesekali menuduh salafi sebagai musyabbih. Karena itu tuduhan yang berat, yang tak ada asasnya, dan tak ada bukti-buktinya. Tak merujuk pada kaedah-kaedah Ahlussunnah wal Jamaah. Walaupun sebagian salafi ada juga yang menuduh mereka ni ahlu bid'ah disebabkan ikut Asy'ariyah. Ini yang kita nak fahamkan kepada semua, bahawa saudara awak yang menetapkan sifat Allah di langit, mereka salafi, mereka Ahlussunnah, saudara awak seiman. Stoplah dulu mereka musyabbihah. Kalau nak kata mereka keliru, pandangan awak yang salah, cukuplah dengan ucapan keliru. Tapi jangan kata musyabbih. Ini berat tujuan. Tuduhan yang sangat berat, boleh menghapuskan seluruh amalan bagi pelakunya. Termasuk juga salafi, jangan tuduh mereka yang ikut Asy'ariyah dalam memahami sifat Allah sebagai ahlu bid'ah. Ini tuduhan berat juga. Kita ni kalau dah tuduh orang musyabbih, ahlu bid'ah, tuan-tuan, habis semua pahala ibadah kita. Atadruna mal muflis, kata Nabi dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim. Kamu tahu tak arti bankrupt di akhirat? Orang bankrupt di akhirat ni, di antara salah satu sebabnya menuduh. Ini berlaku hingga hari ini. Sesama Ahlussunnah wal Jamaah saling tuduh. Yang di sana tuduh sini musyabbih, yang di sini kadang tuduh yang sana ahlu bidah. Maka di sini kita kena bangun kebersamaan. Dan ini di antara natijah kepahaman kita. Kalau kita keras ikut tuduh mereka ahlu bidah, maknanya tak ada hasil apa yang kita pelajari. Karena hakikat yang kita pelajari, kita nak membangun kebersamaan walaupun ada perbezaan. Kebersamaan yang hari ini, perbezaan ni dihebohkan seolah-olah isu yang besar oleh sebagian pendakwa, sehingga seolah-olah yang menetapkan sifat Allah di langit musyabbihah, tak boleh dia jadikan kawan. Ini musuh berat, seolah-olah macam tu. Tuan-tuan, ini satu kekeliruan yang sangat fatal. Kita kena ingatkan. Tak kira dia siapa, ustaz ke, pendakwah ke, ulama ke, mufti ke, stoplah nak menuduh saudaramu seiman sebagai musyabbih. Mereka salafi, mereka Ahlussunnah wal Jamaah, bukan musuh, kawan. Macam tu juga kita. Dan inilah di antara perbezaan antara yang ada di Perlis dengan yang di luar Perlis. Kita kena bangun kebersamaan. Tuan-tuan, sampai bila nak saling tuduh? Di sana tuduh, di sini musyabbih, di sini tuduh, sana ahlu bidah. Sampai bila? Padahal isu-isu tak macam sebagaimana dituduhkan. Disebabkan tuduhan tu kita saling membenci, pahala ibadah kita pun habis. Apa untungnya? Tak berbaloi.
Itu poin-poin yang sangat penting, tuan-tuan, untuk kita pahamkan. Kemudian pada kurun ke-7 Hijrah muncullah Ibnu Taimiyah. Apa yang didakwahkan oleh Ibnu Taimiyah sama macam dakwah ulama-ulama sebelumnya, mengajak umat kembali kepada salaf, khususnya mengaku Ahlussunnah wal Jamaah dalam akidah, dalam ibadah, dalam tasawuf, kembali kepada salaf. Jangan ta'assub kepada mazhab dan individu tertentu. Itu inti dakwah Ahlussunnah wal Jamaah. Walaupun ditentang oleh mereka yang tak sepaham, sama ada dari golongan yang ta'assub mazhab ataupun golongan sufi-sufi yang ekstrim, yang menyebabkan akhirnya Ibnu Taimiyah masuk penjara. Namun secara prinsipnya apa yang disampaikan Ibnu Taimiyah bukan perkara yang baru. Walaupun hari ini ada tuduhan daripada pendakwah yang ikut Asy'ariyah, itu yang kita nak ingatkan. Stoplah menuduh. Mereka menuduh Ibnu Taimiyah ini pembawa ajaran tasbih yang menghidupkan balik ajaran musyabbihah. Allahu Akbar. Tuduhan lagi. Padahal kalau cek kitab-kitab yang ditulis oleh Ibnu Taimiyah, tak satu pun yang berikan isyarat bahawa Ibnu Taimiyah ini ikut golongan tasbih. Tak. Dia sebagaimana ulama-ulama salaf sebelumnya, sebagaimana 4 imam mazhab, menetapkan sifat Allah tanpa tasbih. Ini ciri khas Ahlussunnah wal Jamaah. Kemudian pada kurun ke-12 Hijrah muncul Muhammad bin Abdul Wahhab. Muhammad bin Abdul Wahhab ni dengan dakwahnya juga sama, mengajak umat kembali kepada salaf, kembali kepada ajaran yang asal dalam akidah, ibadah, jauhi syirik, jauhi bid'ah, jauhi ta'assub mazhab. Sama dengan Ibnu Taimiyah, sama dengan ulama-ulama. Dia tak bawa ajaran baru, tapi dia dituduh oleh penjajah British ketika didapati ada orang-orang Islam, tuan-tuan, yang melawan penjajah British untuk memperjuangkan kemerdekaan. Maka penjajah British mencari tajuk apa untuk sebagai tajuk boleh mengadu domba umat Islam agar mereka tak terfikir untuk menuntut kemerdekaan. Maka dapatlah satu tajuk tentang Wahabi. Karena pada kurun kedua Hijrah ada satu golongan yang mengikuti Khawarij namanya Wahabi, yang diasaskan, yang dipimpin oleh Abdul Wahhab bin Abdurrahman bin Rustum di Afrika Utara. Maka penjajah British ambil nama ni, maka dia gunakan laqab nama ni untuk kepada siapa-siapa yang menuntut kemerdekaan di India. Maka bermulalah tuduhan Wahabi ketika itu, tuan-tuan. Lebih kurang pada tahun 1857 Masehi bermulalah tuduhan Wahabi. Ketika hilang masa penjajahan, laqab Wahabi ni, tuan-tuan, digunakan oleh ahlu bid'ah yang terdiri daripada Syiah dan kaum sufi ekstrim untuk memperburuk Salafi, untuk mengadu domba Salafi dengan yang ikut Asy'ariyah agar bergaduh. Ini tujuan Syiah dan sufi-sufi ekstrim. Digunakan Wahabi bermakna Khawarij. Maka bermulalah sejak itu siapa-siapa yang ikut pandangan macam Muhammad bin Abdul Wahhab, maka bermulalah tuduhan Wahabi. Tuan-tuan, bermulalah tuduhan Wahabi. Terlebih lagi dengan munculnya Syekh Ahmad Zaini Dahlan pada kurun ke-19 Masehi, dan ketika itu dia jadi mufti di Mekah, di mana seluruh orang-orang yang datang dari Nusantara belajar kat dia semua. Dan Syekh ni, tuan-tuan, subhanallah, dia banyak ilmunya. Dia seorang Syekh yang dimuliakan. Tapi ketika membahas tentang kedudukan Muhammad bin Abdul Wahhab, dia keliru. Banyak masukan-masukan yang tak jelas sampai ke dia. Sehingga dia banyak menulis kitab-kitab dan menyampaikan ucapan-ucapan fatwa yang tak sebagaimana faktanya. Dan dia pun di antara ulama Islam yang keliru, yang mendakwahkan isu-isu Wahabi yang ditujukan kepada Muhammad bin Abdul Wahhab. Dah ketika tu pelajar-pelajar dari kalangan berbagai tempat di Nusantara dan dunia, tuan-tuan, maka ketika balik ke kampung masing-masing, akhirnya tersebarlah istilah Wahabi sampai hari ini. Sampai hari ini jika sebut saja Wahabi,
Maknanya ajaran yang dibawa oleh Muhammad bin Abdul Wahhab. Apa maknanya? Ajaran Khawarij. Apa maknanya? Ajaran mazhab baru. Apa maknanya? Ajaran tasbih dan macam-macam diartikan. Padahal sebetulnya Muhammad bin Abdul Wahhab adalah Hambali, Ahlussunnah wal Jamaah. Tak ada kena-mena dengan Khawarij. Dan mereka tak pernah mengklaim mereka Wahabi. Jadi siapa yang memulakan isu Islam Wahabi? Musuh-musuh dia dari kalangan penjajah barat, dari kalangan ahlu bid'ah, yang akhirnya banyak golongan Ahlussunnah wal Jamaah terpengaruh hingga hari ini. Dah mula-mula menuduh Salafi sebagai musyabbihah, kemudian datang tuduhan baru sebagai Wahabi. Hingga hari ini isu itu di antara misi dakwah kita hari ini, bukan hanya mencari siapa yang benar, tetapi kita juga kena membangun kebersamaan di atas kesalahpahaman. Di atas kesalahpahaman. Karena kesalahpahaman inilah yang dijadikan wasilah oleh ahlu bid'ah untuk sentiasa berbalah, saling maki antara Salafi dengan yang ikut Asy'ariyah. Maka hari ini kita seru kepada siapa saja, tak kira awak Salafi ke, awak ikut Asy'ariyah ke, stoplah saling nuduh. Perbezaan memang ada, tapi ketahuilah bahawa perbezaan di antara Salafi dan yang ikut Asy'ariyah secara umumnya masih dalam perkara furu' semua. Semua masih dalam perkara furu'. Sehingga tak didapati ulama-ulama terdahulu saling mengkafirkan, saling nuduh, tak ada. Itu yang perlu kita saling ingatkan, agar saling tuduh ni boleh hilang dan kita boleh bersama. Karena selama kekal lagi doktrin-doktrin ni tu, sehingga hari ini kita masih ada unsur-unsur kebencian. Kalau duduk di majlis ilmu tengok ustaz ni, oh ustaz ni Wahabi, dia tak mau. Tak mau. Apalagi ustaz tu baca di mukadimahnya kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wahabi lah ni. Perlu dia balik. Seolah-olah yang baca nas tu, yang baca hadis tu hanya ciri khas untuk Wahabi saja. Tuan-tuan. Dan di kalangan kita pun kadang-kadang duduk di Kedah sana. Duduk sana tiba-tiba solat berjamaah. Tuan-tuan. Duduk sama. Tiba-tiba ada ustaz mengatakan dia mengingkari Allah di langit. Ini ahlu bid'ah. Akhirnya berlakulah salah faham lagi. Maka dalam bab ni tak ada isu ahlu bid'ah, tak ada isu musyabbihah. Yang ada isu keliru dan benar. Itu saja. Mungkin bagi kita yang meyakini Allah di langit, maka siapa-siapa yang mengingkari keliru, salah dia. Mungkin pun yang ikut Asy'ariyah mengatakan kita yang salah. Tak apa, setakat mengatakan salah, betul, tak apa lagi, dan itu perkara biasa. Tapi jangan sampai kata ahlu bid'ah, musyabbihah, ini pengkafiran. Ini pengkafiran. Orang kalau kita dah tuduh musyabbihah, kafir. Pengkafiran ni. Kita mengkafirkan orang kalau tak betul, kekufuran tu akan balik pada kita. Dosa besar. Dosa besar, tuan-tuan. Macam juga kalau kita sebut orang tu ahlu bid'ah, maknanya terkeluar daripada ahlu sunnah, sesat. Boleh jadi kafir pula. Pengkafiran. Yang hari ini tak sedar makna tu makna yang cukup berat, sehingga mudah dilantunkan. Itu kita kena ingat, saling ingatkan untuk stop lah saling nuduh. Berbeza tak apa. Justru kita kena tahu bahawa hikmah perbezaan. Kalau tak ada perbezaan ni kita tak belajar. Ini yang kita kena fahami, bahawa adanya perbezaan ni untuk kita saling belajar, saling mengingatkan. Kalau dah tahu perkara yang benar, saling bersabar. Bersabar untuk tak menuduh Wahabi, bersabar untuk tak menuduh orang tu musyabbihah, bersabar untuk tak menuduh seseorang tu ahlu bid'ah. Ini yang perlu kita kembangkan dalam masyarakat kita, sehingga mudah-mudahan sampai satu tahap nanti tak ada lagi dah saling tuduh Wahabi, ahlu bid'ah, musyabbihan. Kita tak dengar lagi. Mudah-mudahan ketika tu yang ada adalah kebersamaan. Tak kira di sana kunut ke tak kunut ke, tapi semua kita saudara. Kita boleh bersama. Tak kira di sana yasin ke tak yasin ke malam Jumaat, tapi kita boleh duduk bersama. Kita boleh saling berbincang. Mungkin kita boleh satu pandangan, alhamdulillah. Tak boleh, esok kita sambung bincang lagi. Esok lagi. Dengan macam tu silaturahmi berlanjut terus sampai bila-bila. Kita nak bangun kedewasaan dalam berbeza ni, tuan-tuan. Wallahu a'lam. Baik, ada pertanyaan tuan-tuan setakat. Kerana dulu imam tu kata ustaz pukul dulu ada ustaz. Dia kata Allah dia kata
Bagaimana saya adakah bermasalah? Bagi orang yang Anda sekarang berdua lah, dia tak dapat ada tempat tu. Macam tak ada macam ayam kalau ni. Tu kan. Dia pun tak tahu tak tahu tempat. Tapi bagaimana supaya anda adakah bermasalah? macam mana orang yang salah dalam solat? Adakah diterima solatnya? Dia bukan salah. Dia tak tahu mana. Dia tak tahu itu salah. Terlebih lagi tuan-tuan. Orang yang solat salah tapi dia tak tahu itu salah. Dia setakat buat apa yang ustaz buat, guru sampai, tuan-tuan. Kesalahan ni ada dua. Kesalahan dalam perkara usul, kesalahan dalam perkara furu', tuan-tuan. Sama ada dalam akidah maupun ibadah. Kesalahan ada dua. Tapi ada satu hadis yang boleh kita jadikan sandaran, hadis Ibnu Abbas. Kata Nabi, "Innallaha tajawaza li an ummati al-khata' wa nisyan wa ma sukrihu alaihi." Apa maksudnya? Sesungguhnya Allah memaafkan umatku yang melakukan salah karena dia tak tahu. Salah tanpa disengaja. Allah maafkan. Kedua, Allah maafkan umat Nabi yang melakukan salah karena lupa. Dia tak tahu. Dia terlupa. Ini kes-kes macam puasa. Puasa, tiba-tiba makan. Bulan Ramadan dah makan nambah lagi. Lepas makan kenyang baru ingat, puasa. Yang macam mana dia salah tapi lupa. Allah maafkan. Yang ketiga, dia salah kerana terpaksa melakukan kesalahan. Tak ada pilihan. Allah maafkan. Mungkin pertanyaan tadi masuk kategori yang pertama. Dia tak tahu itu salah. Lagipun isu itu isu buruk. Mudah-mudahan Allah maafkan, tuan-tuan. Tapi bagi kita yang tahu, kita nampak, kita kena tegur. Tuan-tuan. Dia yang buat salah kerana tak tahu, Allah boleh maafkan dia. Kalau Allah mahu. Kalau Allah mahu, Allah boleh maafkan dia, tuan-tuan. Tapi bagi kita yang tengok dia buat salah, maka ini ujian untuk kita. Kita nak tegur apa tak? Kerana kata Nabi, "Idza ra'a minkum munkaran falyughayyirhu." Jika kamu tengok kemungkaran, orang buat salah, maka perbaiki. Maka ini ujian untuk kita ketika kita tengok kesalahan. Kita tegurlah dengan adab, dengan marwah, jangan menjatuhkan marwah dia, jangan malukan dia, tegur dengan betul-betul yang dalam keadaan yang tepat, yang betul. Wallahu a'lam. Saya masih saya begini. Tadi kita bicara bahasa Allah, dia tu dulu ni dia tak ada. Dia ngajak kita nak mayang tu nak Allah. Dia cakap Allah sekian, dia Allah sekian. Lo ni anak muda ni dia tak belajar ada tu. Sifat tu. Dia tak tahu Allah di mana, Allah di langit tu. Bila dia tak tahu sifat Allah, bila dia tak tahu Allah, bagaimana keadaan semayang Okey. Kita azan dulu. Lepas azan kita sambung insya-Allah. Macam mana kedudukan orang yang mengingkari Allah di langit? Terutama macam mana solat-solat dia. Kedudukan orang-orang yang mengingkari Allah di langit, macam saudara kita Ahlussunnah wal Jamaah hari ini, tuan-tuan, yang mengikuti Asy'ariyah, mereka termasuk orang yang mengingkari Allah di langit dengan merubah makna sifat dari ala wartafa'a kepada istaula. Macam mana kedudukan mereka? Mereka kekal Ahlussunnah wal Jamaah. Untuk orang-orang awam yang ikut-ikut je, dia tak tahu apa tapi ikut, tuan-tuan, yang ikut-ikut je pandangan ni, dia kekal Ahlussunnah wal Jamaah. Untuk para ulama macam mana yang mereka beristihad, mereka juga kekal Ahlussunnah wal Jamaah. Macam Ibnu Hajar, Imam Nawawi, Imam Suyuti, banyak ulama-ulama yang dalam bab ni istihad mereka keliru, tapi mereka kekal Ahlussunnah wal Jamaah. Mereka ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Hanya dalam memahami sifat Allah, istihad mereka keliru. Adapun orang-orang awam secara amnya yang ikut-ikut, mereka keliru dalam bab ni. Solat mereka macam mana? Solat mereka tak ada kena-mena dengan perkara ni. Solat mereka merujuk kepada niat dan cara mereka. Kalau solat mereka niat ikhlas, cara ikut sunnah, diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada kena-mena. Kenapa tak berkait kepada isu ni? Karena masalah perbezaan salafi dengan yang ikut Asy'ariyah hari ini, tuan-tuan, masih dalam kategori masalah furu' akidah, bukan usul. Karena secara usul sama antara yang ikut Asy'ariyah dengan salafi. Apa perkara usul tu? Yaitu menetapkan sifat Allah tanpa tasbih.
sama-sama tak menyamakan sifat Allah. Ini perkara usul. Tuan-tuan, ini perkara usul bahawa tak kira yang ikut Asy'ariyah atau Salafi, semua tak mau menyamakan sifat Allah dengan makhluk. Ini perkara usul. Mereka sama. Hanya mereka tentang makna tu mereka berbeza. Maka dalam perkara ni, solat mereka apa semua tu semua terpulang kepada niat dan cara mereka. Tak ada kaitan dengan pengingkaran mereka kepada Allah di langit. Mereka Ahlussunnah secara amnya. Secara amnya, wallahu a'lam. Bertanya apa? Cukup. Baik, mungkin itu saja tuan-tuan tentang gambaran atau kita anggap sebagai mukadimah lah untuk bab ni. Dari aspek sejarahnya, sejarah muncul istilah takwil dan macam mana sikap kita terhadap isu ni dan orang-orang yang mentakwilkan sifat-sifat Allah. Mudah-mudahan kita ada gambaran sehingga kita boleh melanjutkan dakwah kita untuk membangun kebersamaan dan menjelaskan kepada mereka bahawa sebetulnya tak ada permusuhan, tak ada apa-apa yang menjadikan asbab untuk menghalang kita bersama sebetulnya. Hanya disebabkan salah faham ni. Lagi-lagi disebabkan salah faham di antara kita, seolah-olah ada dinding seolah-olah. Sehingga akhirnya yang sana boikot sini, yang sini tak suka sana. Macam tu tuan-tuan. Padahal sebetulnya Allahu Akbar. Tapi isu ni macam mana kita nak fahamkan sesama saudara kita ni? Ini cabaran kita. Kan ya? Di tengah kita dituduh musyabbih, di tengah kita dibenci, kita nak fahamkan bahawa awak ni Ahlussunnah, kita ni sama Ahlussunnah. Macam mana nak jelaskan macam tu? Kepada mereka-mereka yang dah terlanjur ikut pandangan-pandangan yang keliru ni. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kita hidayah dan kebersamaan atas apa-apa perbezaan khusus sama Ahlussunnah wal Jamaah ni. Kalau Allah dah bagi hidayah, semua mudah ya tuan-tuan. Karena perkara ini perkara hidayah. Kalau ikut cara akal, benda ni simple. Macam mana boleh tak faham sehingga saling tuduh? Kadang-kadang terkeluar ucapan macam tu. Tapi dah kata hidayah, benda simple ni masih susah dipahami. Nak kata semua di tangan Allah SWT. Kita kena berdoa, mudah-mudahan sama Ahlussunnah wal Jamaah akan sampai satu masa kita tak ada lagi saling tuduh. Mungkin terpaksa walaupun berbeza tetap berbeza, tapi akan datang sifat kedewasaan dalam perbezaan, sifat saling sayang, saling silaturahmi sesama Ahlussunnah wal Jamaah. Wallahu a'lam. InsyaAllah kita sambung minggu hadapan dan kita tutup dengan kafarah majlis. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.